Junges Mädchen aus guter Familie. Reich und unabhängig. Sucht einen Mann zwecks Heirat. Einen Mann in den besten Jahren. Klug, gewandt, von guter Herkunft, der imstande ist, eine Frau nicht zu langweilen. Ich eröffne die Sitzung. Pecunia non olet. Geld stinkt nich. Entweder Se hebbt en Lütten op de Lupp oder ik. Kennt Se Das Kapital von Marx? Nee, ik gah nich in't Kino. Se seht slecht ut. Se schullen mehr eten. Nee. En Heirat is keen Börsengeschäft. Woso ik? Wiel dat Volk sik an Ehr Benehmen stöten deit. Ik verbitt mi just kaum! So nimm mi hen. Au! Let's misbehave.